itum kachinghon Zubeen Garg itum angbong avelo. Meplong-etlo pini nanglitum chinilo bine, ne already pati pinta video selamlo. Sita adhok amonit atum nephan hedi comment nangpi, ne video selam le ta un-edetlo, dak screen along nanglitum aphan paklangpo, lang-iknon. Facebook along inut monit comment nangpi ason kaprek ta do he, sita la isi hini abang ne screenshot dak entang do. Bijoy Lekthe do, komat Bijoy Lekthe ne chini he. Zubeen Garg ke parok ke kopi apotlo parok video selam aret ke kaprek content avedetlo ma? Itum Karbi akhei abirta chelong thekthedetlo ma? Lason inut abang, labang ke Facebook along comment nangpi abang lo dei, anke YouTube along ta do isi, ne screenshot entang do. Ritnong Kich pu amen he, kopine amen vek chinidetlo, amen vek tong ne kopine. Zubeen Garg ke parok amo vangve, faltu amonit. Lake chinilo bo. Nanglitum mathanon. Lahai amonit atum koson a brain amonit atum nanglitum mathanon, lahai amonit atum. Ko-an illiterate amonit atum pu lahai atum. Zubeen Garg ason son amonit atum aphan lahai atum lason kipu, mate lason kachinine abang ke lake kelunai abang lo pusi pu nangpo. Bijoy Lekthe pu ta do, komat Bijoy Lekthe ne, I don't know. Komat abang ne. Sita Bijoy Lekthe pu ta do, anke la Ritnong something, koson me amen tin thubuplo, dak nanglitum aphan screenshot along paklangpo, dak lang-iknon. Lasonsi comment nangpi. Are, chinine pulote kopi apotlo sir mate kopi apotlo nangli latum a-video selam rete, Zubeen Garg video selam rete, lason arjuthunon. Kalima. Lason comment nangpi ke ining kangmeme, lason a-comment mate lason man nephan jongsi la Assamese atum angthengno ason ningje pulote kopilo keklem pu lason amonit aphan nanglitum mathanon. Patumi dik ta Zubeen Garg aphan mane akhei no puder apot dak Ganeshguri along, Guwahati Ganeshguri along ketheng kechok pen pathilo, laso amonit aphan thengbop Assamese atum. Zubeen Garg mane kopilo lahai atum chinine lang, lason comment nangpi atum. Zubeen Garg ke soul and heart Assamese amonit atum, itum ta Assam alongsi do. Zubeen Garg ajoine si pini Assam aphan kechini, aphrang ke Assam aphan North East aphan habit adim pusi pupu. Sita Zubeen Garg ajoine si Assam pu ta pejo pen India hapu amonit atum kechini pon. Non lahai atum lason ningje atum Zubeen Garg along pine sonbak phodun nanglitum puno. Zubeen Garg 38,000 songs alang in 40 different languages pen alang lun ilun. Lahai comment nangpi atum Zubeen Garg ko-anta lo lun ilun tang latum chini ma? 38,000. India along second number lun kelun ke-ongnei amonit. 40 different languages. Bang jok a-singer ta ave India along la-an kaprek kaprek Bengali, Hindi, Nepali, Karbi lun ta lun dopik nanglitum chinilo, mane aphrang nangpaklang ponlo. Lason amonit kaprek do ma? Ave. Lahai atum kopilo chini ke Zubeen Garg alam? Assam chorali, la Assam North East aphansi laso amonit represent jen. Zubeen Garg ajoine Yali Thope ne film lahai along la lun kelun pa famous pen hadak award lahai ta ennam pen hadak Assamese gamsa, gamusa pupu he. Lahai si alang kechepine ponpo Assamese aphan represent aphan. Aphrang ke Assam pu ke monit atum chinine, Zubeen Garg aphrang phrang ala Yali lahai lun lun ahut aso ahut ke. Assam pu chini seta habit adim, North East ke habit ingnam adim, lason pusi itum North East India aphan nangnek letlet. Seta Zubeen Garg contribution la-an kethelo. Zubeen Garg ajoine pen ta Assam aphan kechini abang dopiklo. Zubeen Garg aphrang Bhupen Hazarika, Bhupen Hazarika do ahut alang through music, alang art pen, alang talent ajoine pen Assam kopilo asapso monit atum chinilo, other parts of India, di North India puno, South India puno, lapu kaprek kaprek India monit atum ta Assam alam, Western India puno, Assam alam pejo pen chini ponlo. Seta non Zubeen vang aphi Assam aphan pachethangpiklo, Assamese aphan punoi North East India aphan represent pik. Non lason ningje, lason comment pi atum abang, mantuni kaprek adim along, kaprek state along travel lo ma? Haladak, suppose Mumbai along damlo, thamane Delhi along kam keklem dam Karbi atum ta dopik. Halahai atum kopilo chethan than, hadak amonit atum arjulote Assam pen pupu. Ante netum Assam alongsi do bo. Netum ke Karbi Anglong ke separate state kali ke. Karbi Anglong district ke Assam state along a district. Laso alam itum si chinine ma? Lahai atum chinine. Ahem pen nang tuni tetlo ma? Nani akethe ke city along damlo ma? Haladak damlo, nani kaprek Delhi seli damlo pulote West Bengal tho, Delhi, Kolkata, nahok dam seta konat aphan itum chethan nang, nang identity Assam monit. Ke Assam pulote Zubeen Garg pu anuttin ta chinine abang ave Bollywood lahai along ta. La-anchot ta kali, Zubeen Garg ke inut biggest philanthropist in pine along. Itum North East along. Alang restless ajoine ta alang isi keso kelong ta latalo. Alang din rat lun kelun lahai pen kopi aphan alang tangka aphan ma. Yes, tangka aphan, but kaprek atum aphansi laso amonit alang chepadukduk ajo arnarlo la lun lun lun. Athema laso amonit lakhs lakhs amonit aphan lo pacharli khoros, brain tumor, mane kidney stone, mane heart problem, mane cancer keso, TB keso, lason kaprek prek keso atum aphan laso amonit tangka arnivang ta pinangnang, arnivang ta ahem line dodo, lason comment e pitum mantune Zubeen Garg ahem vanglo ma, Zubeen Garg ahem konatlo do latum chini ma? Zubeen Garg koson amonit lo lahai atum chini ma? A brain along pine do ma? Lahai atum chini pusonte lason ningjeje pulo. Chinine pulote dojoi nangji. Arnivang a line line monit dodo la lo kecharli khoros pipi, hostel a fees, PG a fees, admission a fee. Lakhs lakhs amonit aphan laso amonit kepitang. Mane kepi abang do-i ma lason. Lasi Zubeen Garg aphan arnam pusi kepu pu Assam, Assamese pu tumi mate Assam along amonit atum ke. Lahai lam lahai atum chini ma? Kesung ahut ke admission a fee, lahai college a fee, lahai kepi amonit mane do ma? Mane theklong ma nanglitum? Lahai atum, lahai comment pi atum, mane aphan admission a fee mane inut aphan bak pilo ma? Mane keso hospital along keso mane inut banghini aphan bak 5,000, 10,000, 50,000 mane 1 lakh lason rapdunlo ma lahai atum, lahai ningje atum? Rapdunde. Seta lason kipu therak nangji lahai atum. Bang jok punoi lason comment e pi adhok atum do. Ekdom nonsense ni si pu-i lahai amonit atum medi ekdom uneducated, uneducated lo seta ne ningje ingtungte lahai alam seta ne bound te lo ningje nangkoklo. Laso alam jongsi Assamese atum le chini pulote lason amonit atum mane thengbopji. Already ta pathilotlo inut banghini aphan dak, pini along ta Guwahati Ganeshguri along ta Zubeen Garg aphan akhai no pu ajoine. Zubeen Garg ke arnam ateng. Chinilo bo, Assam along ke arnam ateng. Lakh lakh amonit aphan kerap, tangka pen kerap, lason amonit aphan ke kesung ahut, keso ahut kerap amonit ke arnam athek ta sose. Lahai alam lahai atum chini ma? Pini arni Zubeen Garg kethi ajoine Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta kechiru jinso me lahan ta. Chief Minister set ta chiru ret kopi pulo. Alang power do jat do pusita laso amonit chini, Zubeen Garg ke inut pure hearted amonit, Assamese aphan ekhai aphan chinghonpik amonit. Anke laso ajoine Himanta Biswa Sarma ta non hesi politics along vang, non hesi Chief Minister keman lang. Seta Zubeen ke Assam aphan pachethang aphrang pen lo keklem. Non la Himanta vang pen ta alang bor-i bom la dhok kam klem bom seta lahai atum le chini, Himanta atum le chini, Assam aphan represent aphan mate Assam a culture represent aphan lahai aphan Zubeen ke aphrang pen lo kam klem pu lahai alam chini, lasi respect pi anuttin ta. Assam a Chief Minister ta de angton, Cabinet Minister pen chenglok angton, even Central Minister puno angton respect pik Zubeen Garg aphan kopi pulo. Sarbananda Sonowal puno Union Minister lahai atum ta respect pik. Even Kiren Rijiju ta vang. Honorable Prime Minister of India methang mata alang, so, methang social media handling site along Zubeen kachevoi apot aning duk chepaklang, kopi pulo. Athema alang chini Zubeen Garg ke ko-an si important ma, kopisi a contribution do ma, kopi pisi monit aphan kipi ma, Assamese amonit aphan. Lahai alam chini, Modi ta chini, laso ajoine si alang ta vang un-edet ajoine Kiren Rijiju alang Union Minister aphan si alang nangtoidun. On behalf of Honorable Prime Minister of India, Kiren Rijiju ta vang. Kopi apotlo? Lahai atum lahai alam chini ma? Alang contribution ko-an, arut Zubeen Garg ason talented amonit ke India along ke very rare pusi pu-i, avedet pule pu ta chok. Zubeen Garg angton musical instrument ta play thek. Except more than 12 musical instrument play thek, laso amonit guitar pen cheng, drum pen chenglok angton thek. Flute chot laso amonit pongsi chot thekthe pu amethang interview along chethan than. Lahai la-an musical instrument lahai ningje atum play thek ma, lahai ta phodun ma? Lahai atum ke meso chirumi thek, mane ekchet ta phonde. Itum ta phonde, bangjok phonde, even bangjok ke phodun abang si ave si ave, aru 50, 60 years mane 100 years aphan an ke latum history create elo, lason amonit ta man un-elo. Lahai atum kopilo chini ke Zubeen Garg alam? Therak nangji lahai atum lason comment nangpi atum he. Bangjok oi, ining kang meme laso alam ke de, bangjok nanglitum ta, lason nangpu atum aphan nangning kangji mene nanglitum ta. Zubeen Garg kechevoi aphi national media punoi foreign pen anta lahan ke tribute mate respect kipi abang dopik. Kopi apotlo? Latum talent kopi ahormu latum chini. India amonit atum ta kaprek kaprek parts of Indian amonit atum chini, ante latum lahai comment nangpi atum, itum Karbi Anglong ke Assam along si do, Assam state arlo si do. Assam amonit atum, itum ekhai amonit pusi itum e chematha nangpo, itum Assamese amonit atum, state along amonit atum, North East amonit pu itum chemathasi respect si pithu nangji mati. Alang a-talent lahai lang pen itum respect si pinangji monit la Zubeen Garg ason son amonit aphan ke. Pa-an talented nanglitum matha. Dei, aro talent ahormu ke boundary ave. Alang, lasonsi pu mati dei, Karbi Anglong apot le selam chornoi pare, talent ke Karbi Anglong chot pupelo, Karbi Anglong talent ha, Gujarat lengrok tahai, Mumbai lengrok tahai, Karbi Anglong talent ha, UK along lengrok tahai, talent ke a-boundaries ave. Ante, la Akon ta ho dei, lahai Taylor Swift ta ho, pine la Eminem ta ho, pine do mati la Chris Brown, lahai English a-singer si, lahai la alun kopi pulote Karbi Anglong arjure ret ke. Halai tumi parok foreigner lo bonte, non lake Indian amonit, Indian chot kali itum methang state along, North East along amonit. Lason itum ke support si support dun nangpo. Lahai atum lahai bujije ma. Talent ke boundary ave. Methang Karbi Anglong ahormu le selam ver nangji pu lason pu kali. Lason son great amonit alam ke mate birta ke thanvek nangji pusi pulo. Ne ta mathapo. Lason talented mate lason great man, great personality lason amonit alam le thanthe te komat alam lo ne thanpo ke. Ne foreign alam angton alam ta ne than-o. Aro lake itum state alam itum dak amonit. Anke alang life story alam ne chini. Alang ko-an ma monit atum aphan kerap rap ko-an ne alang monit aphan ikhai aphan kam keklem tekang, mate state aphan kam keklem tekang, alang cultural ahin punoi. Assamese film industry ke thilot lo itire, avedetlo. Seta Zubeen Garg alang mathalo, Assamese film industry aphan ta kaprek kaprek state along ason itum ta rung nangji pusi alang Assamese Mission China pen chenglo ason alang kaprek kaprek film keselam ta dopik, laso aphi si ako revive tu Assamese film industry ta. So joni si Assamese film industry along actor puna angdutun respect pik chiru ret pini arni kopi pulo. Anuttin singer artist atum ta chiru ret kopi pulo. Lakh lakh amonit atum Zubeen Garg kechevoi pu karjulong pen 25 to 30 kilometers airport pen Guwahati an akeng nangdunlet. Kopi pulo, latum lu-o ma. Dak sarpi sarbura osomar pen chenglok educated pen jani so angton amonit atum ta Zubeen Garg aphan aning do angton ta anung aphit nangdun kri. Gari aphit aphit nangdun lakh lakh. Record ta dok sedan loke. World fourth largest procession, funeral procession pu. Michael Jackson, lapen Pope Francis ta dei, Elizabeth aphi, Zubeen Garg fourth largest crowd, public crowd, monit kithi aphi la-an crowd do world along, pirthe along. Kopi pulo pa-an rengdunji ke. Lahai ke tangka kipi pen le, lahai public crowd aphi pachirudun ret kali, lake film kali, lake real. Aning dok pame, aning arlo pen aning dok pame monit atum angse. Lahai atum chini ma, lahai atum Zubeen a-value pilo chini ke. Alang contribution kopilo chini ke. Monit atum anuttin ke chiru angse pini arni Zubeen Garg 19 of September pen kechevoi arni pen monit atum sang ekthe, do ekthe, mekjang ekthe, even nema ta lo. Athema itum chini, chini amonit atum ke kata respect do, chinine amonit atum uneducated, knowledge ave, agyan ave atum, dei, stupid amonit atum si lason keningjeje mate lason comment pipi. Thekthe pusita lason comment pi nangne chinine det, aning dok lason comment kepi ke bhulpik pusi puji, lason e comment pita itum chematharai nangji. Zubeen Garg ason son amonit aphan lason phaltu jat pu lason amonit ke punishment si kelong nangji pu abang lo. Mane Assamese athengno mate ne Assamese atum laso, lason paklang pen amonit aphoto jongsi ulai pen ne paklang pulote laso amonit social media along post pute lahan kiri kiri pensi laso amonit aphan punishment kipi monit atum. Zubeen Garg aphan ke negative jat ta kipu ason ta ave, aro pu down e akhai no jat ta keklem ave laso amonit. Akeme aphan lok si klem. Lasi anuttin ta pini arni Zubeen Garg aphan world amonit atum chiru pure pudam ta itum bhul bhe. World record non selam tekang alang thi aphi anta monit atum kechiru. Mane lahai atum ningje atum vanglo ma dak Zubeen Garg la funeral along dead body kebi adim along. Monit akeng chibi adim ta ave, ne dunlo, ne video ta selamlo, nanglitum theklong atum chini atum chinipo mene. Kopi pulo lahai ene tong vang ma. Zubeen Garg kopi amonit ma kosonsi kam klembom ma lahai monit atum chini pame. Aning dok dopik a fans, aning arlo pen aning dok atum angse, lahai atum fake fans kali. Anuttin ke chiru arve arni lahai chelangli si Zubeen Garg aphan batai si kelang aphan anuttin ta kevang. Pini keplong ahut dak Sonapur along. Keplong ahut anta monit atum thengpi thengphrang arlu set set kelangdun kopi pulo. Lun chot kali, actor ta lo, director ta lo, producer angton, lyrics writer pen chenglok, song writer dei, lapen script writer, film writer pen chenglok. Talent dopik, Zubeen Garg ke talent ke exceptional pusi pu, lake compare un-e, pa-an talented, music ahin jat instrument play thek. Lahai alam kopilo lahai atum chini ke. Talent alam kopilo chini, knowledge alam kopilo chini. Thang chinine aphu tarlok ave atum si lason kipulo pusi ne puji. Lasi lason comment ke pinangne, Zubeen Garg aphan son son pinangne, kaprek asonte kaprek alam. Zubeen Garg aphan chinine amonit atum Assam along doset. Kaprek Nagaland pen chenglo kaprek prek amonit atum ta Zubeen Garg aphan chini pulote lason amonit atum ke itum Karbi Anglong along mata kedo ta deserve je bang. Methang state along famous monit mate akimi kam klem monit aphan itum chinine, Zubeen Garg pini pen itum jotmo me aphrang pen bang lun lun. Itum bihek pen lo Zubeen Garg alun karjulong. Bihu alun ke Zubeen Garg alun le ave te Bihu ke ave pudam na chok. Bihu kopilo lahai atum chini ma methang state along festival kopilo. Lahai atum lahai ta chini ma. Chini. Are parok tanang pudi, parok video le pilo sar, parok India ke ne anuttin video selampo, India ke full of diversity, dak ke diversity in religion, diversity in caste, creed, di, dak color angton, dak kaprek prek dhormo, tribes dopik, itum Assam along ta tribes dopik. Lake, lahai alam itum chini ma, lahai atum chini ma. Mix lo India along ke angton jati dhormo mix asi largest democracy in the world pulo ke. Dak ke diversity, full of diversity, jat jat dhormo lahai ta do. Te lason pulote, lason le thak rong pulote, koson la progress un pu itum. Itum ke angton chingrum pensi itum, example en pen itum Karbi Anglong ta dhormo lahai kaprek prek do, te latum aphan ta kaprek dhormo lahai ta kaparok pu ma itum chebhong ret pulote itum progress un-e ma. Ketia un-e. Kalima kalang nanglitum putha. Kaite progress pulote itum combine, chingrum pen non, nang Hindu, nang Christian, lason pute Christian, lason dolo itum Karbi Anglong ta. Te lason pu pen itum, lason lahai amonit atum mentality ason itum ta matha rong pute lason chebhongpo, jatpo, Karbi Karbi hijan ta chebreak lapo, che divide lapo, problem dokokpo, lahai amonit atum son son ajoine pen ke. Di lahai kopilo lahai alam chini ma. Lasi ining kang meme lahai ke di nanglitum ta ning kangji mene lason Zubeen Garg aphan lason kipu amonit atum ke kelunai atum lo, kethekthenei atum lo. Anke aphu tarlok ave amonit atum si lason ningje lapen lahai amonit atum ke Karbi Anglong amonit atum ta kali pusi pu-i, lahai atum ke konane Bangladesh amonit ne, konane Bangladesh along anta Zubeen Garg aphan chini. Athema Bangla alun lahai ta dopik Zubeen Garg ke. La Zubeen Garg ke humanity aphan si believe, laso amonit ke Gurja tho, Hindu tho, lason lahai ta pupe, parok tho, lason mentality kali. Lason puson te alangphan lake chevoi ahut, kithi chevoi ahut, lakh lakh amonit atum kecheng arni alang a dead body kelang aphan more than 15 lakhs amonit atum kedam. Lason damdeji pulo. Alang amen pen non USTM atum, university atum ta Zubeen Garg University ta selamji pusi pu. Ajmal Foundation Hojai along, chinilo ba Ajmal he, Hojai along he. Alangtum ta Zubeen Garg Institute lahai pen ne khuli ponji pu. Kopi ajoine lo, lahai atum aning dok ajoine. Gurja alun ta lun dopik la, Gurja aphan ta ning hang-o mate chinghon-o anuttin aphan ta la Assamese, Assam along do aphan anuttin jati atum aphan noi, dhormo atum aphan ta Assamese pusi pupu. Itum Karbi atum ta Assamese lo, Assam do amonit atum aphan ke Assamese pulo dak ke. Naga noi bang jokoi. Laso amonit la-an akimi matha ajoine alang thinking alang kematha di lahai moral thinking lahai ethical thinking, moral thinking lahai kematha lahai mepik ajoine si anuttin amonit atum ta pini arni Zubeen aphan chiru nangkok, chiru reta un-e chiru nangkok ke lahai ajoine lo. La-an aning dok ke-ong, lason ajoine lo. Nangtum amentality ason, lahai Zubeen Garg aphan chinine mate la knowledge ave, gyan ave amonit ason ason lahai comment pi atum aphan ke, nangtum aphan thi se inut bak ta monit nangdun nang aveji. Chinilo bo. Lahai lakh lakh monit aphi lam lo. World record doset Zubeen Garg fourth largest crowd procession funeral along. Lahai alam latum chini ma. Lasi, lason e pu chokchepik, lason ke bhulpik, lason e pu nangne, chinine te dojoi non, lagile Google along search non, Zubeen Garg komatlo. Di, ko-an ta lo lun do pen chenglok lahai angton kaprek prek search non, Google along eklang laple. Google along tok laple ke lakh lakh monit aphan arni vang ta admission fee, hospital along medical, medicine nam aphan puno lahai aphan tangka pipi pu lahai ketok ave. Kechini atum si chini chot lahai alam ta. Lasi ne ningje bom te der bompo, ning kangmi me lasi lahai atum aphan asapso Bujai aphan pen son son si ningjelo he, lasi lason abang ningje nangne pulo, mane Bijoy Lekthe tho, komat Bijoy Lekthe ne ya, I don't know. Ne non la Karbi Anglong alun alun halaso Bijoy Lekthe pu ne mathathe, kali bon pusi ne matha, alang lason, methang ta music industry alongsi do, methang ta musician mate singer apot, alang lason mathatheji, ne expect pe, But komatne kaprek Bijoy Lekthe ta do tahai mene, same amen pen kaprek prek Karbi Anglong amen do-o mati, non ne son athak ta kaprek amen ta do tahai mene. Dei lason athak. Lasi lason atum aphan mane jongsi lason akhai no comment pi pulote itum amatsi lahai atum aphan hedi. Bujai ni lahai atum aphan he. Bang jok oi, whoever it may be. Dei Facebook along noi, YouTube along noi kechokche comment pi pulote comment lang pen itum halahai amonit atum aphan comment reply ta pi nangji abang. Lasi ne lahai video selam-o ingtungte seta selam nangkok ajoine abangke lason agyan pupo hedi, lason a-brain ave, lason amonit aphan asapso keningje kenangsot. Zubeen Garg ason son amonit aphan lason ipu ke, lake bhulpik, bhulpik, bhulpik. Zubeen Garg ke jat ta kechokche ave, jat ta akhai no mathathe, Karbi atum, ili Karbi aphan ta chinghonpik laso amonit ke. Lahai Karbi akhai aphan lun ilun pen chenglok, Karbi a-tribes pen anuttin aphan chinghonpik. Lasi la Bhutan pen chenglok akaprek prek det pen ta vang nang kevanglo ke la Zubeen Garg. Alang akeme kematha mate lun ilunpi alangtum akhai aphan mate lahai ajoine. La pini Meghalaya puno dei kaprek Garo alun puno kaprek prek dopik, 40 different languages pen lun ilun record. Lahai non akimi lahai Arijit Singh ta lahai ke ekchar phone dei, lahai atum 700 velang Arijit Singh lun ilun tang non anta. Arijit Singh lun kelun charli le ko pen Zubeen Garg ke lun dothupik anlo Bengali alun. Bengali alun nanglitum jongsi lang super hit Bengali alun ongpik 1000 bak dibon Zubeen Garg. Lasi Kolkata, West Bengal pun atum anuttin chiru hur. Aning oi ahut punoi, ining arong ahut punoi. Dei, ajat ahut ahin ahut ta he, situation ahut ta laso amonit lun selam do. Nature chinghon-o, humanity aphansi believe, thengpi thengphrang enangji pen chot, thengpi thengphrang pen chenglok, animals aphan chinghonpik, animals aphan ta la kam keklem dopik, wildlife aphan ta la kam keklem lahai dopik. Lason amonit, nature aphan ta matha, humanity bang jok parok thojat pupe. Dei, great people, lason ke Arnam atum si lason mathatha, Arnam atum ke nang Christian, nang Hindu, nang Buddhism lason pupe Arnam atum ke. Dei nang bang ego tho, nang parok tho. Non lahai atum parok pu mati. Arnam atum lason pupe, lason matha thek atum ke Arnam lo. Arnam si nangtoi pu angse Zubeen Garg aphan anuttin ta. Aning oi ko-an ne non monit atum. Dorekthe ekdom chothekthe jat megang the Zubeen Garg chevoi pen ekdom anuttin ta aning oi angse non. Non nephan lang dak video langbom atum ta maximum atum aning oi atum angse Zubeen Garg aphan kechini atum ke. Ne damn sure laso alam chini. But lahai atum lason comment pi abang ke ingtonret me, ining kangme me, mane, ri pen search pen Facebook along search pen kangton dam ta do tahai mene lason amonit aphan ke. Lason si chak un-e, lason ke intolerable, lason comment abang ke tolerate un-e Zubeen Garg aphan lason son ke. Aru lason bhulpik, mane Assamese athengno lason ningjeri, nangchardom lason ningje pute thiloji nanglitum. Lason comment pi atum lason by chance mistakenly jongsi Zubeen Garg heno-o pine phaltu monit pu mane aphan puchit te Assamese athengno nangthengbop pu. Assamese ke, Assamese monit atum ke Arnam pusi mathatha Zubeen Garg aphan laso alam ke tolerate un-e mane ningje te areng solo non thengbop ta dolo non. Suicide set set an dolo Zubeen Garg aphan. Lason amonit si son nangne bang jor klem seta sorry si chehang nangji, chokche do tahai mene live along itum sorry chehanglote, pakeng un. Si sorry chehanglote monit atum chematha pu anuttin ta, bhul alang che-accept lo pusi chematha pu lasi. Lasi ke bhulpik sorry si chehang nangji pusi ne puji, mate nanglitum pilo puji ke Zubeen Garg aphan lason son pu abang ke bhulpiklo, alang che-accept nangji, bang jok non, bang jok atum lason comment pi seta diya si chehang nangji pu abang. Rat athengno si diya chehang nangji pu abang. Dei, mate kopilo nanglitum puji, nanglitum comment along toreng than tha lason comment ipi, Zubeen Garg aphan son son monit aphan comment ipi latum me-o tong keklem ma nanglitum mathatha, me-o tong kipu ma lahai atum. Lasi ningjebom te derbompo, chetong nangne next, pen apen abang interesting, interesting content po, non abang ke la Zubeen Garg, chevoi apot, lahai apot ma ining oi, lahai pen pen lasi laso update si nangpiretlo, konatsi keploi ma pine lahai update nangpiponbomlo nanglitum aphan, nanglitum theklonglo mene. Lasi chetong nang.